Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla matallatanchikpaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan sábado 27 septiembre killa, sábado 27 septiembre killa, horanchikpas 8:10 de la noche, horapas apurachallamaña ripukuchkan wawqichallay panchallay horapas riki horapas ripun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari kay programallanchikpi, ya wawqichallay panchallay. Bien, kay willakuy riki chaykamun apurawchallamanña, chayta qhawaykullasunchik. Kaypi niwachkanchik riki huk wawqinchiksi riki wichikuykun riki aw wichikuykun drenajeman riki aw wayku wayku nin drenaje, claro, chay drenaje wayku chay riki rurasqa kachkan kay San Miguelpi, chayninta riki pasan siempre wayqu paramuptin lluqlla riki aw lluqllapa rinan wayqu riki chayta sutinchanku drenaje fluvial utaq riki hina wayqu rinanta riki aw canalizarunku aw canalizasqa kachkan chay riki barandilla kachkan patanpi, chay barandillapi hap'ipachakuykusqa riki fuerzawan hap'ipachakuykupas sawakuykurqa riki barandillaman hinaspa ukuta ripukun wawqillaykuna panichallaykuna chaysi riki claro como callepi chay pasan hinaptin riki ahí mismo riki auxilianku hinaspa riki apallanku wawqillaykuna Hospital de San Miguel nisqanman chaypitaq riki atendichikullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pronóstico reservado nichkan umachallanta imantayta takakurunpas chay wichiykuspan riki aw chay nichkanku riki aw kay barandillataya kay San Miguelpi allichaykuchunku yapataq huk kaqninta pipas sawakuykuptin chayna ripukunman mas accidente kachkanman manam chaykunata munanchikchu nispa vecinokuna mañakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Arinama kay barandillakuna riki aw tiempo pasasqanman hina a veces oxidaron chay nankunapas chay soldasqankunapas paskakurun riki aw hinaptin riki justamente wawqillaykuna pallaykuna chay sasachakuy riki chay sasachakuy. Mari, mari, colectivos, gremios, dar la fuerza y bueno, efectivamente. Kayta chayraq suyachaykusunchikra. Kayna riki willakuykuna chayamuchkan. Huk willakuypas kachkantaq mana fotota churaykunchikchu. Mana fotota churaykunchikchu porque fotopan fotomanpas chay amiguchanchikkuna taqma lliw sutinkuta qillqapakurunku riki aw. Mejor riki kayna textollata ñinaykusunchik. Camionetas wawqillaykuna pallaykuna kay Andrés Avelino Cáceres Dorregaray nisqan sector Yana Milla chaypi riki sarurun warmata. Ima camionetataq chay justamente electro, parte de electrocentro. Chay electro mana kikin electroman seguran pertenecen, sino una empresa concesionaria o kikinmanchu imaynaya porque nin camioneta de electro sarurun. Pichqa watachayuq warmachata mana hatuntachu uña warmachata claro. Uña warmachaqa como cualquier warmacha riki purichakun, callepi pukllachakun, Mana chayllachu, sino wak zonakunamanqa llumpay carro mana purinchu, riki, pawa pawalla. Nay chay carro qispiykuspan sarurullasqa wawqillaykuna pallaykuna pinqaypaq riki, pinqaypaq kaykuna pasakun kay llaqtanchikkunapi. Chay apurawman rispami wawqillaykuna pallaykuna. Apurawman rispamiki kayta riki rurarun chay camioneta wawqichallay, panichallay. Mas rimari wawqillaykuna, panillaykuna, mas rimari. Qayna punchawtaqsi riki kay pachakuyu pasakurusqa kay sur lawpi niwachkanchiktaq. Sur lawpi. Chaynata riki kaypi churaykamunku wawqillaykuna, pallaykuna. Como ka horachapiraq mana chayamunchu kay ñuqanchik lawmanqa riki, pero ichaqa kaypi según reporte riki 4.3, 4.3 ari seguidostan pasachkan kay killapi, kay killapi pasarunña Chiara lawpi, chaynataq kay Cangallo lawpi, kunan Parinacochas lawpi, Lamar lawpipas. Seguido pasachkan wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa mana ukusupichu, ukusupi kaspa yaqa lliwta taspin hawa hawallapi, hinaspa riki chay zonallata, chay sectorllata taspirichkan, pero mana riki musyanchikchu imaynan porque menoslla kasqanrayku, menoslla 4.3, chayqa riki al aire rumikuna wichirinallanmi riki wawqillaykuna pallaykuna, al aire rumikuna a veces kachkan chay chaypi pirqapas imapas al airechallaña, pichikupa tanqaykunallanña, chaykuna riki wawqillaykuna panchallaykuna, chaykuna riki wawqichallaykuna pachaqa wichikacharinman único chaylla riki, siempre willakuy chayamuchkan 4.3 en Parinacochas, Pampamarca nisqanpi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaykuna noticias de último minuto riki wawqillaykuna pallaykuna chayamuchkan kay lawmanta wak lawmanta. Bien, kunanñataq yaykusunchik Limapi kay sasachakuyman riki, kunantaq riki paro transportistas. Mana pasaq killakunapi watakunapi hinachu porque ña pasaq killakunapi transportistakuna parunkuña, pero imaynata parurqaku solamente carrollankuta riki guardaykuraku hinaspa kikinku riki marchaman rirqaku kikinku. Kunanñataqmi wawqillaykuna pallaykuna carrontin marchachkanku chay llapa transportista. Carrontas chakaykarinku chaypi wakpi natin manaña ima carros pasañachu. Porque a veces sayalla sayaqku mana carrontinchu sino kikillanku hinaspa riki chay chaypi huñunachakuspanku marchawan rinku huk lawninkunata carroqa taxipas imapas purikun riki wawqillaykuna pallaykuna. Imapas libre purikun principalmente particularkuna riki. Pero kunanqa manas chaynachu transportistakunas wawqillaykuna pallaykuna kunan allinta vengaykuran. Carronku chakaykunku kay lawman wak lawman, San Juan Lurigancho lawpi, Ate lawpi, mana riki huk hawaqchallapichu, huk callepi huknin calle huknin callepi chayna riki iskay kimsa cuadrapi seguidosta chakaykarinku, hinaptinqa carrokunapas manaña ni purinkuñachu. Paralización de Lima, principalmente Lima Centro, Lima Centrota masta paralizacionta ruwaykullanku, hinaspataq prometiykunkuraq sichum paroq rinkichik tarde lawman apasaykiku pasaje gratis. Pasaje gratis para los manifestantes ninku wawqillaykuna pallaykuna. Tarde lawmansi carrokuna diferentes conosmanta lluqsisqaku pasaje gratiswan. Ahí chaypaq Jesusqa carrochankuta rikaw paroqmi richkaniku niptinqa kichaykunku rikaw. Entonces ha sido paralización, ha sido bloqueos, bloqueos. Y caos vehicular Limapi, caos vehicular, bloqueos, bloqueaykuptinku carro kaylawpi titi, waklawpi titi, no hay paz. Chay kichki ñanchankunaqa, uff, peor wawqillaykuna, panchallaykuna. Riki Lima centrota principalmente kunan bloqueota ruraykuptinku chayna kachkan ninku. Hinaspa chay paropitaq kunanqa gracias al monstruo wawqillaykuna monstruota hapirunku wak Paraguaypi, chaymanta rimayta qayna punchaw ruwachkarqani hinaptin apagarawanchik internet. Tenemos problema, creo que el gobierno a propósito nos están malogrando chay programapi llumpayta ñuqanchik contra, ojalá ama kunanpas, así que prevención wawqilla, sichu en cualquier momento apagaramuwasunchik internetninchik hinaptinqa quiere decir que el gobierno está bloqueando. IP ta riki paykuna bloqueamunku hinaptin chay IP bloquearamuptinqa ya no se puede. No sé si se puede hacer ese tipo de trabajo, pero Limapiqa celularkunata bloquearusqaku qaynin pasaq paropi riki kunanpaqa mana chay rimay kanchu. Hinaptinsi kay transportistakuna kunan llapa policiakunata tukuyta ninku, como ña riki nichkarqanchik chay tayta monstruota hapirun Paraguaypi, pay nirun policías peruanom cuidawarqa paykunam ima kaptinpas willachamuwaq nispa. Anchay willakuywan astawan piñasqa kay señores transportistas qaqchanku. Qamkunam huchayuq kankichik kay extorsión kananpaq, wañuy kananpaq, qamkuna mana cuidawankichikchu ñuqaykuta, mana cuidankichik carroykuta, qamkuna chay suwakunata, chay criminalkunata cuidankichik, qamkunam chay banda criminal kasqankichik nispa wawqillaykuna, panichallaykuna allinta anyachkanku riki policiakunata, policiakuna riki chay bloqueo chaykunapi kachkan y rabiachichkanku riki wawqillaykuna, pallaykuna. Policiawanña tuparunku riki, policía corruptos, policía extorsionadores, policías banda de criminales nispa wawqichallay, panichallay. Y mana chayllachu, mana chayllachu, ahí está, bloqueo por aquí, por allá, principales avenidas, no hay pase. No hay pase, kay kay bloqueo hamuchkan kayta. Kaypi pasado y siempre con el símbolo del Onipais, kay calaveracha, sombrero ninchikmi mistipiqa ruqucha rika, qillu ruqucha, puka cintachayuq, Onipais. Incluso universidadkunawan sayaykunñas, manas kanchu kunan punchaw ni paqarin punchaw clases presenciales universidadkunapi suspendiykunku. Ariko wawqillaykuna pallaykuna iskay punchaw universidad, institutos, no hay clases. Porque mana chay mana bloqueo kaptinmi eso riki normal riki, aunque sea taxiwanpas imapas chayakunku, pero si hay bloqueo, ¿cómo pe? No hay forma. Chay nichkanku ama atrasakunaykichik, ama qipanaykichik, suspendiykusun nispas universidadkunapas kunan punchaw y paqarinnintin suspendiykunku wawqillaykuna pallaykuna. Y cercado de Lima chaypis kunan riki montoreachkanku por ola de extorsiones. Hinas chaypi mañachkanku ñakachkaña agenda mama Boluarte renunciananpaq kay congresontin. Chaynataq huk mozota riki presucharunku, paysi kachkan riki preso detenido, payta kachaykapuwayku nispa, paytas niykurun riki juez por bloquear, no por protestar, 90 días carcelpi tiyachun chay warma riki epilepsiayuq. Qunqayta wañuymanña hapirunqa chay uchku wasipi sapallanpi wañuchakunqa riki. Y mana chayllachu, sino chay leytapas, chay ley AFP ta riki chinkachichunku nispa riki. Y ña riki kay Transportivo Generación Z riki chayarun hasta frontes del Congreso. Chaypi riki seco mismirin wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa riki justo kaypi kachkan, a ver si tenemos, a ver, audio mamallay mama. Imataq pasaron. A ver si ahí está, se ha reiniciado. Que los manifestantes. Ahí está las protestas, mamallay mama. Imata chay ruwan. Mejor vamos a hacer así, ahora sí. Aka kayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Todo policiakunapas kunanqa todo mascarillayuqkama. Todo con su mascarilla antigás, protestaqkunapas con su mascarilla antigás, periodistakuna con su mascarilla antigás. Generación Z chayarurqa hasta Congreso Vemos que otra vez los efectivos policiales se han movilizado ahora a la altura de Jirón Amazonas, al lado del Parque de la Muralla. Están retirando no solo a los manifestantes, sino a cualquier otro ciudadano que esté transitando por la avenida Abancay. Por eso es que también vemos presencia de menores de edad también, porque habían familias en el momento a los alrededores, ¿no?, de la avenida Abancay, donde habían, pues, estaban cenando, estaban en algunos centros comerciales, en algunas tiendas del centro de Lima cuando empezaron a lanzarse bombas lacrimógenas. Vemos que la policía otra vez se está movilizando en dirección hacia Acho. Cada vez más los manifestantes se alejan de su objetivo, que es el Congreso, donde hace una hora aproximadamente ellos estaban manifestando de manera pacífica. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna huk horas Congresoman chayaruspanku chaypi kasqaku. Y mana kuyuriptinku riki policiakuna kunan gas lacrimógenowan qaryachkanku riki. Dice que abusivos son los policías. Luis Castro dice por qué no ingresan los transportistas con sus unidades de transporte. Tenemos una pregunta, una encuesta abierta para nuestros usuarios de YouTube, donde les preguntamos si apoya la marcha de la generación Z contra el gobierno y el Congreso. Vamos a leer en un momento sus respuestas. Estamos en el puente de Ricardo Palma, al lado nada más del Parque de la Muralla. Juana escribe fuerzas compatriotas. Ariana te dice, los policías una y otra vez cometen delito de abuso de autoridad. Carlos pregunta qué están reclamando, al menos cuando estuvimos frente al Congreso, vemos que otra vez se moviliza la policía. A Acho, ahí lo están viendo ustedes en vivo en las cámaras de la República, cómo los manifestantes están siendo dirigidos hacia Acho, cada vez alejándose más del Parlamento. Wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chay kunallan kutiriykamusunchik kayta qhawariq, pero imaynatas chay bloqueasqaku chay carreterakunata kay transportistakuna chayta riki qhawarisunchik riki aw kayna riki hay carronkuta chakaykarisqaku qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Carrokunata chakaparunku, hatun hatun carrokunami que chay empresa anchik kay Limaman riq chayman mas hatunkunaraqmi Limapiq purikun wawqillaykuna pallaykuna. Chayta huk cuadrata chakaykunku, ese es San Juan Lurigancho, ahí está, mira ves, protesta. Ni taxi, nada, no se moviliza, ni particular, nada, total paralización. Incautados lo que es acá. calificado como un atropello de parte de la fiscalía. Una salida bastante... 3 relojes han incautado. Por ejemplo, kaypi ahí está, de Exitosa, riki, kaynata reportamurqa, riki, paro transportista. Conocidas como la 57 y también la empresa de transporte Huáscar, la línea C. Justamente hemos llegado hasta la zona de José Carlos Mariátegui, donde más de 100 conductores han paralizado sus operaciones. Vemos que una gran cantidad de unidades están con los motores apagados de estos buses de color blanco, rojo y azul que trasladan una gran cantidad de personas desde esta zona tan alta de San Juan del Lurigancho. Los conductores están cansados de estos ataques extorsivos donde un colega ha resultado herido luego de haber sido atacado a balazos por un falso pasajero. Justamente me encuentro con uno de los conductores. ¿Cómo está? Bienvenido a la señal de Exitosa. Están bastante cansados de que todos los días se registren ataques al sector transporte. Buenos días ante todo. Primeramente, hacer un llamado a todas las autoridades, sea el Poder Legislativo, el Poder Judicial, Ministerio Público, Poder Ejecutivo, a todos que se pongan en los zapatos, como decíamos criollamente, de cada uno de estos padres de familia, de cada uno de estos trabajadores que día a día salen a buscar el pan para la mesa de sus hogares. Somos trabajadores, choferes, cobradores, que ganamos el día a día y no es justo que un individuo que nunca se ha esforzado por tener lo suyo, venga de la noche a la mañana a quitarnos la vida, a quitarnos el pan, a quitar el futuro de nuestros hogares. Esto ya tiene que terminar. Tienen que coordinar, tienen que ser más empáticos con los seres humanos que somos nosotros, de que esto tiene que terminar, tiene que cortarse ya de sano. Ahora, ustedes no van a salir a trabajar y me decía que esto afecta también a los pasajeros. Hay un menor de 15 años que ha resultado herido incluso. El ataque a un conductor, pónganse a pensar que no es solamente el perjuicio al conductor, es el perjuicio también al usuario, porque imagínense que un ataque de un vehículo en movimiento, cuántos heridos, cuántos daños materiales, cuántas pérdidas humanas pueden haber. Ayer se atacó a un compañero de la línea 57, que está herido, malherido, y ha habido un menor pasajero herido. Entonces, ¿hasta dónde vamos a esperar? Vamos a esperar que las muertes sigan y sigan, y esto ya no puede continuar, tiene que parar de una vez. Señor, ¿qué medidas van a tomar? Los escuchaba que se están reuniendo también para protestar, como también ha ocurrido ayer con la empresa Santa Catalina, que están bastante cansados de todos los días ver un conductor herido por impactos de bala. Bueno, todavía no se han terminado de hacer las coordinaciones, pero es muy probable que, como el día de hoy, muchas otras empresas como Vipusa, Santa Catalina, Huáscar, Las Flores, la 57, estamos en coordinaciones, sí, realizamos una no paralización, sino una marcha pacífica. Nosotros no somos delincuentes, somos trabajadores. Que la policía entienda que nosotros no salimos a hacer el daño a nadie, salimos a reclamar un derecho, el derecho a la vida, el derecho a la seguridad, el derecho a que el pasajero viaje con tranquilidad, que sepa que sale de su casa y va a regresar a su casa, que el conductor sale de su casa, deja a su familia y va a regresar a su casa. Finalmente escuchaba también que algunos transportistas están pensando dejar sus trabajos porque sienten mucho temor. Mire, en todas las empresas, si usted hace un recorrido por Lima, en todas las empresas dice se requiere conductores. ¿Por qué? La mayoría de conductores está buscando, está optando por realizar otros trabajos o buscar que trabajar en provincias, en una mina, en un reparto y no en transporte público porque se arriesga la vida. Muchísimas gracias, entendemos su indignación, su molestia, porque así como ha ocurrido con este conductor, podría ser cualquiera de ustedes y por supuesto... Chaqay niwachkanchik qayna punchawllas balearunku riki huk choferta riki, y chay bala mana choferllatachu hapirun, warmatapas, warma rirqa pasajero, warmapas herido kachkan. Manaña kayqa chay asociación de transportistas, asociación, federación, no sé, ima sutiyuqkunaña chay puntata parota rurarqaku pasaq killakunapi, porque achkatañam uyarinchik paro transportista, paro transportista, paro transportista. Ahora ya son ya conductores, paro de, ya no es paro de transporte, sino de conductores. Karunkuta apagaykunku por empresas. Kaypiqa empresa, empresan sutin sutinña, ahí está, los de Huáscar, los de Flores, no sé, más sutikunata niwamanchikpas, aw. No, porque chay empresakuna kachkan, kay. Y paykuna riki kay juevesta paykuna paralización ruraykusqaku kay juevesta wawqillaykuna. Kayqa chay jueves kaqra. Y chayna kachkan riki kunanpas igual chay paralizaykunku ya, pero ya son conductores por empresas, ya no como asociación. Porque chay asociación taruanku chay dirigente negociaqrin mama Boluartewan chay negocianteqa rantirachikun. Negociantetaqa rantirun. Aquí está otro, otro. Ya, ya, siete. Eso. Estaba en protesta también. Esos son, creo que, ima empresa, ah, ellos son romas. Ah, están en paro. No hay carro, creo, no hay carro. Para que nos apoyen, vamos a ir. A ver, hamuychik, hamuychik, apoyawayku paro, nichkanmi. Ahora ya son paro de conductores, ya está claro, yo creo que no es paro de transportistas. Porque es paro transportistas, mis transportistas son pues con asociaciones, a través de sus asociaciones. Pero asociación con chaqaya lliw miki chay nichkanchik yapatawan. Lliw miki chay rantirachikunku riki. Patronwan riki. Patrón pagaykarin. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna, kayta mientras rimananchik mejor vamos a poner este ladito más práctico, ahí está. Ahí está kunan kunan instante riki kay protesta kachkan kay Limapi. Abancaymi kay, Abancay, waqaya kaypi kachkan chay poder judicial, ¿no? Y wawqillaykuna pallaykuna. Chayna Lima kachkan. Manaña choferkuna llamkapakuyta munanñachu chaqa nichkanku, se busca conductor, se busca conductores. El conductor que trabaja se arriesga. ¿No? Se arriesga wawqillaykuna pallaykuna. Y allinmi riki kunan ya qhawachikuchunku, musyachikuchunku riki llaqta manaña aguantanñachu. Ya ahora ya protestakuna cambiachkan puntataqa a través de organizaciones cara, a través de organizaciones. ¿No? Para transportista nispaqa asociación tal, asociación tal, asociación tal. Ahora ya no es por asociación, es por empresa, ya, por conductor. Ya. La generación Z ya no representa a nadie, ya representa a todos los jóvenes, pues, prácticamente. ¿Ah? Generación Z, pues todos los jóvenes que están entre las edades de 25 a 35 años, un promedio de diferencia de 10 años. Pero mana joven mayor, mayor parte kaypi machap todos jóvenes, ¿ah? Ahí está, son agilitos, ¿ah? Kallpanku. Claro, kachkantaq machu señorkunapas siempre compañachkankutaq riki. Ya está, qhariaramusqaku kay congresopi kara rikaw. A ver, uyarisunchik kaypi. Acaban de reventar en estos precisos momentos. Bien, aparentemente va a empezar la convulsión, compañeros, a tomar todas las precauciones. Va a empezar la convulsión, compañeros. Acaba de reventar un explosivo. Ah. Ya, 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 ya. Ah, de arriba, ¿no? A ver, a ver, a ver, vamos a ver. Aparentemente, acá hay unos láser, compañeros, unos láser. Aparentemente nos informan que fuera francotiradores. Vamos a dejar en constatación esta imagen. Repetimos, a ver, vamos a ver. Acá hay algunas luces, queremos saber si son francotiradores o qué son estos. Bien, es lo que podemos apreciar en los encima de los edificios. Es lo que podemos apreciar, chicos, encima de los edificios. Saquen ustedes sus propias conclusiones. Acaban de hacer reventar un explosivo, compañeros. Acaban de hacer reventar, repetimos. Hasta negociante pasado se arriesga. Compatriotas, por favor, necesitamos gana más, que nos apoyen con nuestro QR, todas las personas dignas, generosas, compañeros, para de esa forma pues seguir en esta gesta histórica que ya se A ver, otro punto, de la protesta, wawqillaykuna pallaykuna, porque mana ancha transmisión kasqañachu, lliwña riki más ñaqa riki más transmisión karqa, solamente República y chayñataq riki kay chaski chayllaña transmitimuchkan riki. Seguramente ha habido bloqueo de diferentes plataformas, posiblemente otros periodistas, por ejemplo, de canales principales como 4, Canal 5, paykunata gobierno rantero, señores, qamkuna manam chaytaqa transmitinaykichikchu. No tienen que transmitir. Y ya rantero, ya ama transmitinaykichik, payta toma tu propina. Y no transmiten, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ahí vienen los motorizados, creo. A ver, vamos a escuchar. En preciso momento van a intentar sorprender. Van a intentar sorprender a todos los manifestantes por este punto. Ahí está. Vemos que en estos precisos momentos están ya en plena batalla. Vamos a ver, van a... Bien, vamos a ver. Información de último minuto. Guerra Comparta, civil, comparta, compañero, comparta. Guerra del Comparta, pueblo compañeros, contra el información Estado. de último minuto para todos nuestros seguidores de Chasqui TV. Oficial, la policía se acerca poco a poco. La policía se acerca de poco a poco, compañeros. Compartan, por favor, compartan. Bien, vamos a ver de qué forma se va a dar por inicio esto. Ahí está. Llapa manifestante hatikachanankapaqmi ichaqa wakinña policía lluqsikamun. Y chay extorsionadorkuna hatikachananpaqqa no hay policía. Más bien policías son cómplices. Vivo en directo acá kunan wak pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna enfrentamiento. Policiakunatapas sosegarachisqaku waka ima wak bombardachu cohetechu imatachu kachaykamunkupas policiachu chu manifestantechu no sé. Wakman disparamuchkanku cantidad. Hasta los policías están resguardándose. Waknaña policía, pero según periodista pim nichkarqa kayta Hildebrancho, no sé mayqincha, según paypa nisqanman hina, chay llapa tanto policiaqa oficinapi chay huk áreakunapi llamkaqsi chay trabajonkutapas dejaspas kayman lluqsimunku wawqillaykuna paykuna. Huk fiscalchusmi chaytaqa rimachkarqa. Domingo Pérez, Domingo Pérez mi rimarqa. 4000, 5000 policías, ima policiataq chay tanto tanto callepi, chayqa oficinapi llamkaqkunam. Ñuqayku encarganiku llapa, ñuqayku encarganiku llapa policiakunata kayta wakta investigación, paykuna chaypi ocupakuchkanku y llapa investigacionñataq qhipachkan nispa wawqillaykuna, llapa investigacionñataq qhipachkan. Ahí está, después de las bombardas, bombardas, cohetes, no sé, ima chuakpi tuqyakurapas. Porque los chicos han ido un grupo allá. Ya. Han ido un grupo allá y les van a hacer algo. Por eso, tienes que ir a grabar. Bien, compañeros, así se está dando. Están bombardeando por la parte de allá. Están bombardeando por la parte de allá. Acaban de dividir, acaban de dividir, repetimos. Están reprimiendo también por la parte de allá, allá. Y los canales de televisión, nadie transmite, Sí, vamos wawqillaykuna para allá. pallaykuna, nadie transmite los Nos canales de quedamos por televisión. este punto. Cierran los comerciantes sus negocios. Cierran los comerciantes sus negocios. Repetimos información de último minuto para todos nuestros seguidores de Chasqui TV. Compartan, por favor, compañeros, compartan. Ahí está la policía. Bien, compañeros, ya la policía en estos precisos momentos acaba de despejar acá prácticamente. ¿Hay alguien? Un herido, un herido. Bien, se lo llevan. Hay un herido preciso. Compañeros, un herido, un herido. Auxiliopas kachkasqataqmiki, ahora están bien preparados, organizados estos paros. Ya heridotaq ahí mismo hospital apachkankuña. Un herido está inconsciente. Vemos un herido, compañeros. Imágenes en exclusiva para todos nuestros seguidores de Chasqui TV Oficial. Se llevan un herido. En estas condiciones está nuestra patria. Así está nuestro país, compañeros. Gracias al gobierno de Dina Boluarte. Lo van a sacar para este punto. Lo van a sacar por este punto, repetimos. Vamos a ver. Sí, la señora. No hay más canales que transmitan, wawqillaykuna pallaykuna, único República transmitichkara, chaypis cortaronkuña. Ya no se puede ya. Es un paro, un paro, es un paro. Se lo llevan. ¡El corazón es! ¡Es un paro cardíaco! Bien. Ahí está el trabajo de la policía, compañeros. Se va la ambulancia. Se va ahí. Bien. Ah, Vamos bien, a ir por acá. wawqillaykuna pallaykuna. Continúa la bombarda por acá. Continúan disparando. Ah, bueno, kaykamalla riki kay partita qhawaykusunchik porque ima horakamach kay corrikachanakunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Manifestante corrikachananpaqmi policiakuna qharillaña. Pero como paykuna kanku parte de la organización criminal, chay monstruopa nisqanpi hinapas, y chiqap chay criminalkuna asaltamun y como son sus compadres, sus comadres, y como paykuna jefenku, uf, chaypaqqa no, hamuchkanmi hapisuqniki, ayqichakuy, hamuchkanmi hapisuqniki, ayqichakuy nisparaq wawqillaykuna, pallaykuna, wakinata jovenkunata qatikachakuchkanku wawqillaykuna, pallaykuna, puro motorizados. Bueno, grabaqkunata mana asuykunanta munanchu. Mana grabanatapas munankuchu wawqillaykuna, pallaykuna. Ni grabanatapas munankuchu porque chaynapi mana testigo kananpaqmiki. Ah, mana testigo kananpaqmi grabaqkunatapas qariyamuchkanku wawqillaykuna, pallaykuna. Marta, la represión continúa por este punto. Bueno, solamente en nuestro programa vamos a compartir este enfrentamiento. Enfrentamiento kaptinmi kunan sukuchaykuchkanchik, huk ratuchallam yaykurqanchikqa imaynataq apakuchkan chay paro qhawaykunanchikpaq, pero enfrentamiento karun hinaptin riki qhawaykuchkasunchik, quizás algo fuertepas nispa riki wawqillaykuna panikuna qhawachkanchik. Allá están los jóvenes, ahí están, siguen los jóvenes allá. Bueno, wawqillaykuna panikuna kaykama riki kay transmisionninchik porque kachkanraq noticias internacionales nisqan qhawananchikpaq. Ya hemos compartido un poco lo que es en la página de Rimarininchik kay movilizacionta chayta uyariyta hinalla qhawayta munaspaqa chaypi riki qhawarinkichik ya. Bien, entonces wawqillaykuna paniykuna tukupaykunapaq ari qharillañam kay transportistakuna kay protestaqkuna qatikachanankupaq policiakunapas kasqaku, mientras delincuenciapaq mana, porque ellos son parte de esa organización. Chay monstruopa nisqanpi hinapas paykuna ñuqaykutaq cuidakuwanku, paykuna willachawan nataymi mana kunankama hapiwarakuchu, pero kunanñataq Paraguaypi riki policías paraguayos hapirun, mana policías peruanochu, aunque mama Boluarte alabakun, lliw alabakuchkanku, gracias a la labor policial quieren llevarse todo el crédito, pero ni no es policía paraguaya hapirun. Policía peruanamantaqa chay un millonta munaykachiptinqa riki ya, gracias por ese milloncito, ya pasakuy nispa chiki niykunmanku karqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kay manta avanzananchikpaq vamos a avanzar. Kay Metro de Lima chaypipas mana riki kay persona con discapacidad chay kan riki wakiqpaqa chay qullqichayuqpaqa scooter eléctrico. Chaytas mana qispichiyta munanchu, no, no puede subir con tu scooter eléctrico. Chaypas queja kachkan wawqillaykuna pallaykuna, seguramente kaykunata riki qhawarichkanqaku. Y payriki Drive Medical Scooter nisqan especial chay scooterqa wawqillaykuna mana riki como cualquiera chay pipa a veces warmakunapaq pero a veces scooter ni chay moto scooter chay mana chay sino especial es Drive Medical Scooter. Chaywan purinanta mana munanchu, chay riki qullqiyuq kaspa taxillawan purikuy, no, a mi transporte no subes. Eso se llama discriminación. Wawqillaykuna pallaykuna. Yaykusunchik noticias internacionales kachkanraq riki como 10 minutitos más su extrita. Qhawarisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay noticias internacionales nisqanta riki. Kay Países Bajos nisqanpipas kachkanmi manifestantes, manifestación, Países Bajos nisqanpipas kachkan porque manan a veces piensanchik riki kay Perú-llapi kay problema nispa, claro kay gobierno asuntomantaqa kay Perú-llapi, pero waklawkunapipas kachkan problemakuna wawqillaykuna pallaykuna. Wakpi suceqachi policiawan chay enfrentanakuspan hasta vandalización, carronkutapas patrullankutapas kañaykarinku. Gas lacrimógena, cañón de agua chaykunatas utilizayta utilizan policía, pero chay manifestantekunas riki ganaron wawqillaykuna pallaykuna. Y mana chayllachu kachkan manifestación, kachkantaq manifestación Estados Unidospipas wawqichallay panchallay. Estados Unidospipas manifestación, creo que es este, es, ahí está. Tropas en Portland. Chay Portland nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna Oregon. Chaypi riki kachkan protesta contra kay tayta Trump. Kay tayta Trump riki wawqillaykuna pallaykuna chay llapa inmigrantes nisqanta qhariyamuchkan riki llaqtanmanta, qhari tukurun, paypas inmigrante chayarqa, hinaspa kunan qhari tukurun riki, ñuqa llaqta runañam kani nispa. Porque Estados Unidos riki todo kayna migrantewan rurasqa miku wawqillaykuna pallaykuna. Kikin chay wak runakunaqa chay apaches, los pieles rojas, los cherokee, chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna, seguramente chay videokunata puntata qhawarqankichik, ahí está los famosos Apaches karina chay sutiyuq su película, ¿no? Había los Apaches, había otro tipo de películas, chaypi riki umachankuman chay llapa chay pawaqkunapa pichiwchakunapa raprachanta riki churakuspanku chay jefekuna riki mandaqku, chay flechakunawan chaykunallawan riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunam chay chiqap dueñoqa kay Estados Unidoswanqa. Pero kunan riki chay chiqap dueñota qhariyaruspa paykuna qhariyarunku, hinaspanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump kunan qharillaña kachkan riki, qhariyamuchkan llapa migrantekunata chay Oregon nisqanmanta. Chaypi riki kunan paypas igual kay Limapi imaynan kay enfrentamiento kunan ruraskachkan chaynatas rurarun, enfrentamiento karun, wañuykuna karun, hinaspas militarizaron kunan militarización total. Mana kay huñunakunankuta dejanqañachu, runa purikuqllataña dejanqa. Huk iskay purinqa ya. Chiqinaykiña, chiqinaykiña, claro, familiaqa huk iskaysi purikunki ya, pero montonachakunki ya. Montonachakuqtaqa ya prohibisunkiña. Chaymi nichkanku guerra civil Estados Unidospipas qallakuyku nispa. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidos riki yachasqanchik hina Venezuelata invadiyta munan. Ña riki kimsa kutitaña chay buquichakunatapas destruyeron. Venezolanochu, colombianochu imaynaya, pero según Petro, según Gustavo Petro es colombiano. Mana venezolanochu chay buquichakunaqa. Chay wañurachispan alabakunraq riki, wañurachinchikmi llapa chay venezolano, chay Tren Aragua, chay llapa chay narcokunatam kunan seperonchik chay Maduropa runankunata nisparaq. Mayma pruebas, pruebata munankichik chaqay chay napi lamar quchapi wischurayachkan llapa chay plástico bolsachakuna chay droganku chaqa wischurayachkan chay munaspaykichik hapipak hapikamuychik nisparaq. Pruebata mañatinsi porque chay puntata pruebata mañarqa chay primer chay buquichata 11 runayuqta bombardeaykuptinku mañarqaku pruebata rikaw, pero mañanku pruebata, a ver, kunan mañachkan este parlamento, sichum chaykuna kaptinqa kachkanchik ya ima runataq, pi runataq, imataq sutin, imapita ocupakurqa, ciertochu narco, manachu, jefechu, ayudantinchu, pitaq. Chaysi kunan parlamento riki huk grupo huñunakurunku hinaspa autorizanayku ñuqaykum guerrapaqa, mana autorizacionniykuwanqa manam Estados Unidosqa ima llaqtatapas guerrata apanmanchu. Cuentokunawan nispa riki, en realidad cuentowan riki, chay namiki chay Maduro miki jefe de los narcos nispan riki qharillaña riki yaykuyta munarqa chay narcota qhariyamusunchik nispa. Tenqa imataya manchachkan suyachkan porque incluso comunicadokuna karaña este ya chay wiraqucha chay oposición paykuna rikaw Edmundo González, Marina Colchado, Colchado chay paykuna riki preparakuchunkuña cualquier momento Maduro ripuchakunqa qhariyarusaqku hinatin ya gobierno asuminankupaq. Que vayan preparando ya su gente, sus ministros, pero kunankama demorachkan unayña. Avanzachkan hukpinin avanzachkan hukpinin retrocedichkan porque kaypi narika parlamento negaronña rikaw, si no esta autorización no hay guerra, si no le declaramos guerra a Trump nichkanku riki wawqillaykuna palaykuna. Chaynallataq riki, chaynallataq kay ONU, ONUpi riki wawqillaykuna palaykuna kunan huñunakuy kachkan riki, mana tukurunñam chay huñunakuyqa riki, ña semanantinña. Entonces ONUpi karqa riki huñunakuy chaymanmi mama Boluartepas kallparqa wawqillaykuna palaykuna. Chaypi miki alabakurun riki, alabakurun tayta Trump riki, wañurachinikun chaqaya chay llapa narcokunatapas ñuqaykuq luchachkanikumiki nispa wawqillaykuna palaykuna. Hinatinmi kunan ONU niykurun, oy señor Wiraqucha ima hayka qam rurarunki ejecución extrajudicial. Chay runakuna ciertochu narco llullachu, a ver, may papelnin documento, ¿dónde está? Ima runam chay? Uno pues niykurun wawqillaykuna palaykuna. Aguas internacionales chayqa manam llaqtaykichu. Llaqtaykipi chik leynikiman hina wañuchiwaqpas, prisuchawaqpas, imatapas ruwakuwaq, pero es aguas internacionales, por lo tanto aguas internacionalespiqa manan qanqa ruwawaqchu imatapas. Sichu wañurachinki, kikin alabakusqanmi hina riki, alabakurun payqa riki, hemos matado a los narcos, kay Maduropa narconkunata, estamos venciendo, estamos ganando nisparaq. Tinkunan ONU niykurun, no señor, usted ha hecho ejecución extrajudicial. Facilqa karqa qam rispayki riki chay policiakunawan o militarnikikunawan watuchamuy riki, aw chay narcokunata hapiruspayki riki, señor, imapaq apanki kay drogata ya, juicio proceso, chay procesoman hina riki ya, pena de muerte, ancha eso siqa riki valinmanraqpas. Chay riki acusaptinpa riki Donald Trump defendikunman, ñuqaykuqa leyniykumi hina pena de muerte niku porque kaqay narco, ahí está sus pruebas, ahí está droga, kaqay qipisqan, paymi jefe, paymi camarada, tal, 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 tal. Pero kunanqa mana wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Justamente anuncia otro nuevo ataque. Huk lanchachatawan chaypi narco hamuchkarqa, hinaptinmi chayta riki ñuqayku bombardeaykuniku nispa kusisqaraq anuncian wawqillaykuna pallaykuna. Qayninpa pasaq viernesta, semanaña pasaron. Kay Donald Trump chay redes social Truth nisqanpi, kay kikinpa riki kachkan riki redes sociales, redes sociales propio. Chay Facebook, chay Twitter chaymanta qariarurqaku, hinaptinmi que bloquearurqaku. Hinaptinmi que rabiapaqchu kani, yo tengo mi plata nispan kikin redes sociales ninta ruwakurun riki. Entonces chaypi riki chaqaya maqtata riki kusikusparaq, hemos eliminado, estamos trabajando. Kaynallaq tukurusanmi narcokunata, hinaptinmi Maduropa narcotapas cualquier momento qariarusunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaytami kay ONUpi nichkan riki, no, qamqa ruwachkanki chay ejecución extrajudicialta, manam chiqaptapuni narcowanchu luchachkankiqa, sino estás matando por matar. Ciertochu chay runakuna narco imaynay kakurqapas, como wañusqaña lamar qucha ukupi chinkasqaña, ya no se puede saber. Chaynataq kay Gazamanta wawqillaykuna pallaykuna, Gazamanta riki ayqichakuchkan, mana maymanpas ayqiyta atinkuchu porque huk lawpi aylluyuqkunaqa, llaqtayuqkunaqa hay siempre wakiqpa ayllunkuna kan riki huk law llaqtakunapi, chay llaqtayuqkunaqa ripuchakunkuñam chay problemakuna qallaykuptillanraq. Pero kachkan cantidad riki gazenses riki único llaqtanku, imaynam, a ver, Vinchinuta riki paqway mana Huamangapi wasiyuqta Lima maypipas aylluyuqta qhariasuptiki imatataq niya, ya allpaypichik wañukusqa kaypi wañuchiwaychik niwaqchikchik, pero igual wakiqkunas ayqichakuchkanku ayqiytaqa, pero maymanma. Vecinon kachkan riki Egipto. Egiptopipas wawqillaykuna ñas armakurunkuña, pero nichkanku chay ayqikuqtaqa ama imatapas rurasunchu pobrechakunalla. Manami kikinkumantachu invadimuwachkanchik, yaykumuwachkanchik, sino chay Israelkuna wañuchiyta munaptinmi ayqichakamuchkanku nispa. Pero igual Egiptopipas paykuna kanqaku astawan migrante, pues no, migrante, yachapakuq. Porque Gaza riki allpanku, llaqtanku, wawqillaykuna, pallaykuna. Mientras tanques israelíes qatimuch qatimuchka chaypis incluso karunña enfrentamiento rikaw. Chay llapa wasikuna paqway riki destruisqaku chay ukukunamantas lluqsiramunku. Chay Hamaskuna hinaspas huk iskay tanquillatapas tusuykarachispan destruirunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantami riki kay jefe de la ONU nin riki ama kay Israelta manchakusunchikchu nispa. Kay hatun reunionpi chaynata niykurun wawqillaykuna pallaykuna ama Israelta rantikusun manchakusunchikchu, más bien yanapasunchik ya kay llapa Gazapi kaqkunata nispa kay secretario general ariki rimarin wawqillaykuna pallaykuna kay hatun reunionpi. Y chaymanta rin riki secretario general de Alto Shitres en Gaza paypas rirqataq chayman chaypi parlarirqataq wawqillaykuna pallaykuna. Mientras chay kachkan aviones rusos paykunañataq kay Leto Estonia Estonia altunta pawakachachkan hinaptinsi chay Estonia chay OTAN paykunañataq manchan manchan kakuchkanku. kaynalla qunqayta bombardeawasunpas nispa hinatinsi Ministerio de Relaciones Exteriores de Estonia ninriki kimsa casas rusas, casas ninan chay aviones rusos, aviones de guerra chay ninanmi chay casas chaysi riki altunta pasasqa wawqillaykuna pallaykuna chaysi kunanqa OTAN piña piñasqakuchkan riki kay Rusiaqa mana manchakuwanchikñachu llapanchikmantam Rusiata mapas mapas nispa riki nichkanku. Pero mana kunankama enfrentamiento directo kanchu, sino a través de Ucrania, Ucraniallata riki yanapachkanku, tanqachkanku, chayllaman riki kay OTANmantapas richkanku riki Ucrania soldadoman pachakuruspa. Ya rimanchikña qallariyninmanta pacha riki Ucraniaman hasta peruanokunapas, boliviano, todo latinoamericanupas chayman richkanku qullqirayku riki peleaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi wañuramunña, peruanopas wañuramunña, qayninpa, qaynin pasaq killapi wañuramunña, chaymiki ayllun mañakuchkarqa pampakunaykupaq ya yanapawayku apamuypi nispa riki chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chay hatun reunión kay Donald Trump, chaymanta mas tukunanchikkama riki rimasunchik. Chay hatun reunión riki Donald Trump nin riki Palestina y inmigración chayta qamkuna dejakunkichik kay asamblea ONU chayta permitirqa nispa. Claro, ari chayta permitirqa, chaymiki chay kay Perumanpas yaykukaramurqaku tantollay tanto venezolano chay PPK-wan, chay tiempopimiki leyta riki ruwaykurqaku ya llapa migrantekunatam dejananchik hampukunankuta. Chaymiki chayta kasukuspan chay PPK-pa riki autorizaykurqa, hinaptinmi venezolanokuna yaykukamurqa riki achkallay achka hinaspa kun problematañataq ruwaruwanchik chaytam tumpachkan riki qamkunam huchayuq kankichik. Kay ONU huchayuq kay llapa migrante yanqaña llaqtanchikkunaman yaykunan, mana payqa llaqtayman ninchu, sino llaqtanchikkunaman llaqtanchikkunaman yaykuramuspañataq problemata ruwachkanchik chay migrantekuna nispa rimakun wawqillaykuna pallaykuna kay Asamblea General de la ONU nisqanpi. Palestinatapas nin riki Palestina chay Hamaskuna mana munanchu, chay Hamaskunan firmayta mana munanchu, hinatinmiki kunankama mana pacificación kanchu. Firmachaykunmi hinatinqa pacificación ratuchalla karun nis llulla chaypas llullakunku porque mana Hamaskuna chaqay qayninpa semanata Hamaskuna firmayta munarqa kay Qatarpi, hinaptin chaqay bombardeaykun Israel. Israel mana firmaytaqa munanchu, Israelqa nin llapa chay Gazapi llapa runakuna lliw ripukuchun, quedaqñataq judaizakuchun, Judá religionman riki convertikuchunku, hinaptin ñuqayku Gazata dueñoyasaqku nispa riki nichkan, hinaptin chaypi policiayku kanqa, hinaptinqa chaypim chay hawkayay kanqa, chaypim chay paz nisqanta firmasaqku. Mana chayqa manam ninmi chay Israel. Chay chaynata riman wawqillaykuna pallaykuna justamente kaq riki chay reunionmanta rirqa kay Netanyahu riki chay hatun reunión hinatinsi Netanyahuta qayaykunku tayta Netanyahu, secretario de Estado de Israel hamuspaya rimapayawayku nispa qayayku hinatinsi Netanyahu asuykun chay parlanaman riki hinatinsi llapa runa ripukun abuchean ninku chay, o sea silbanku, qaparinku, insultanku chaynata. Pero chayta ruran protestata ruranku kay representante de las naciones wawqillaykuna pallaykuna. No sé mama Boluarte inapichu karqa paypas lluqsirqachu imayna chaytaqa comunicawanchikchu, pero huk grupo juntacha kachkaspan kay kaypi vaciollaña kachkan. Kay runakuna kay chawpipi kaqqa lluqsikuqkuna lluqsikuchkanku. Incluso kachkan video wawqillaykuna pallaykuna kaymantaqa rikaw. Incluso kachkanchusmi, a ver qawachaykunaypaq, a ver churachaykusunchik. Chay chay hatun reunionpi mama Boluartepas chaypimi maqtachata alabakurun aw. Alabakurun ñuqallayqa Perupiqa allintam llamkachkani chay llapa oposicionmiki mana gobiernoyta munaspan chaqwawan paykunan llullallata rimakurqa kay mama Boluarte riki wawqillaykuna. Ahí está. Qhawaykusunchik qhawaychik ya. A ver ka publicidadmanchu yaykurunqa apakaykusunchikraq. A ver, arrancanankama, ahí está. Netanyahu yaykuchkan, taqllakuykunku. Ahí está Netanyahu. Ahí está, empezaron a abuchear, ya ves, y nas pasakuchkanku. Order in the hall. Please, order in the hall. Por favor, orden, orden en la sala, orden en la sala, nichkanmiki. Hatarispan pasakunku, chay huk iskayllaña quedarusqa, wak, Please, wak, order in the hall. Todos están retirándose, quedan ya menos de la mitad. Menos de la mitad, mayoría se han retirado. Please, order in the hall. Y chaynañataq chay secretario, chay reunión apaqñataq, secretario de la ONU, chica, oh, vocero. Por favor, orden en la sala, orden en la sala, nispa, ni pipas kasunchu, vacio quedaron. ¿Ah? Kay bancapi yaqa pichqallaña quedaron kay hatiqpi, kay hukninpi suqta, kay hanapi, a ver, como 7, kay hukninpiqa ni chullapas kanchu. Y total, ahí está, Netanyahukunataq rabiawan kachkan. Please, order in the hall and please be Rabiawan seated. qhawachkan kay qarikuna nisparika, mi pakurusaq. Pero imatas ruraron kay Netanyahu wawqillaykuna pallaykuna, chaytaqa mana yachanchikchu. Kayllapi apakachaykusunchik. Mana yachanchikchu, ni pipas willakunchu wawqillaykuna pallaykuna, chayqa pakasqa willakuy kayqa, kay chiqa pakasqa willakuy, pero ñuqanchikqa kay tarichakunchik willakuykunata, riki pakasqakunatapas. Tenemos informantes, pues wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakurun? Chay reunión punchaw chay kay tayta Netanyahu parlasqan horas kay Israel llaqta hackearusqa kay redes de comunicación de Gaza nisqanta wawqi. Gazapi siempre kachkan comunicación, mana paqway aislasqachu, porque chaypi riki chay incluso chay ayuda humanitaria ruwaqkunapas, ayuda humanitaria ruwaqkunapas chaypi comunicakunankupaq siempre hay comunicación. Chaytas hackearunku diferentes plataformas de comunicación, hinaspas kay Netanyahupa rimasqanta rimachikusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi asispa chay canal TV o chay comunicador de Israel nin riki, ja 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 jay. Llapa chay ONUpi kaqkuna chay participaqkuna ripukun, Netanyahuta yaqa sapallanta dejarunku, pero Netanyahuñataq maqta vivoy vivoy hackearurqa kay sistema comunicación de Gaza nisqan, hinaspansi chaypi chay mensajenta rimachikusqaku wawqillaykuna, chaynapi chaypi anunciarikaw tukunqa kay reunionqa, mejor dicho kay pacificacionqa kanqa mientras Hamas renunciachun armanta dejachun, chaymanta llapa chay ripukuchunku y quedaqñataq entregawachunku kay franja de Gazata ñuqayku gobernanaykupaq y quedaqñataq nacionalizakuchun. Católicokuna kachkanpas, chay católicokuna igual, chay católicokuna o evangélicokunapas kachkanpas normal ñuqayku cuidasaqku paykunata. Porque Gazakunaqa manam cuidayta yachanchu nispas nin riki wawqillaykuna pallaykuna o Hamaskunaqa nina. Chaynatas rurarusqa kay Netanyahu kay hatun reunionpi wawqillaykuna pallaykuna. Y chay willakuytaqa mana ima willakuypas tarinkichikchu, ichataqchum taricharunkichik chay chaychapi. Chaykunam pasakun kay Asamblea de la ONU nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Y pitaq chay historiata ruwarun kay presidente de Colombia tayta Petro, chaywan tukupasunchik. Kay tayta presidente Colombia tayta Petro primero chay llapa bloqueo de Venezuela hinaspa kay kunan Venezuelata yaykuyta munanku chaymanta rimarqa hinaspa nirqa chay lanchakunaqa karqa bandera colombiana manam venezolanachu. Yanqam Venezuelaman tumpanku. Paisanuykutam kay trayta Trump wañurachin nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chay Palestinamantañataq nin, chay Gazamantañataq nin, ñuqa aprobani y wakiqkunapas de que reconocisqa kachun chay Palestina llaqta como una nación libre. kay Israelqa ama riki kay harkakuchunchu nispa nin. Y chaymantas kay reunión tukurun, ya tukurunña tayta Petro riki ripuchakuchkarqaña wasinman, hinatin avionman qispikun, avionninwan kutichakuchkarqa, hinatin comunicado chayaykun. Tayta Petro kunanqa manañam visayki kanñachu, tu pasaporte ha caducado, ha expirado, se bloqueó. Ah, bloquearon Estados Unidos Petropa pasaportenta por favorecer Palestina, porque chaypi alli allintas Estados Unidospa contranpi, Donald Trumppa contranpi rimakuykusqa chay Asamblea de la ONU nisqanpi. Mientras kay mama Boluarteñataq alabakuqlla rirqa, riki alabakuqlla hinaspa chay protestapi kaqkunatapas manañam kunan protesta kanñachu nispa, qaykunallam protestaq kachkan. Chay protestaqkunaq karqa chay nakunam kay pasaq gobiernopa runankuna nispaku yanqa tumpaq yanqakuna soncerakuna rimaqsi risqa riki. Fotokunata huk iskay funcionariokunawan tomakuykun hinaspañataq riki publicaramunku mama Boluartem este parlakurun kay tal runawan hinaspa negociarunña imakunatapas nispakuna llullakunata. Entonces Petroñataqsi Estados Unidospa contranpi riki manam según según DEA, según algunas instituciones, Venezuelapiqa manam kanchu narcoqa. Kay wakiq llaqtakunamanta kay Colombia, Colombiapi esuaq kachkan, pay mana neganchu, Colombiapim esuaq kachkan, chaymantam waklawninta wakiq richkanku chay narcokuna, chaykunallam chay narcoqa, manam kikin Venezuelapiqa ni coca tarpuytapas yachankuchu nispa riki Estados Unidospa contrallanpi rimarqa. Pero ahí está, Estados Unidospa contranpi rimasqanpi, chay Palestinapa favorninpi rimasqanpi, quitarunku pasaportenta, chaymantapas rimarin riki, kay ONUpiqa librem ima presidentepas inmunidad nisqanniyuqmi. Ya, chaynaqa manaña tayta Trump munanñachu kay ONUpi kay llaqtanpi huñunakunata kay Nueva York nisqan Estados Unidospi kachkan chay Naciones Unidas chay hatun localninku, hinatinqa huklaw llaqtataña akllasunchik. Chay llaqtamanña risunchik huñunakuq, amaña kay Estados Unidospiñachu huñunakusunchik. Porque mana payllatachu riki chay bloqueachkanku, sino wakiqkunatapas rikaw, chay Palestinapa favorninpi kaqkunata. Chaykunam pasakun kay ONUpipas wawqillaykuna pallaykuna peleo kaypipas karun riki, mayoría llaqtakuna riki kay Estados Unidospa contranpi rimanku. Y chay Estados Unidos vengakuchkan chay pasaporten qichuywan. Y kunanñataq llaqtakuna nichkan ONUta, manañam kay Estados Unidos hamuyta munanikuñachu. Huklawpi huñunaspaqa huñunawayku nichkanñataq wawqillaykuna pallaykuna. Kaykamalla riku wawqichallay panichallay ripuchakuni pasakullani paqarinkama tutamantakama. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.